Osoro yaani atarabi noro omochie. Osoro oyo mbosa oyo. Ah. Gesare! Gesare! Kee! Ayubu! Ah ah, Father Christmas. Nki- Nikira. Ng'okorokia enchera gocha iga? Mwana gete nanyora enchera ekero ngoaka omopira, nabori mwa mwa Gesare ngai bono, bantebia tunatirimba gochia abwo iga, ase ekegita kia amabati, Noga abwo. basoe ime abwo. Tarankwane. Ngaki entame naki baba? Mbuyande. Eh. Ee, nki eke kwandete? Tagotiga aye. Iga iga bono ebinto bire ime iga, ira ng'ora, ebinto ebi ebirinete endege, ntete nkworokie edate ya abasongo. Edate ya abasongo? Nimanyete edate ya abasongo bori? Yaya. Tomanyeti, bono egento ogokora, reta nore ritandiko iga gose egetambaa kia abamasai, nkero? Reta okiare inse iga, twake estori ng'ora ng'ora nko ngotebi buna ebinto bire. Iga? Kabisa. Kabisa, igo. Bono ntete nkwa amang'ana, Gesare. Ah, osoro ng'ai are? Aa, aye osoro karatigana. Taiyo. Ee, osoro taiyo. Ikaransa. Ntete nkochoke baba Ikaransa amang'ana. iga are. Ntete nkochoke. Ah! Gesare kwaba. Naki? Ebinto ebi rende kumora tata. Bono Kumora ebinto to. ebi iga, ekero kwansa nyuma totarakunora, into kwansa ndakobanga amang'ana gete. Nimete tikwana kogotebiwa mang'ana buna aya, nimete bono iga inche na omonto na upgradire. Nimete korina ndege tari gosari. Bono amang'ana naretete, na amang'ana Aa, ikaransa gochia moino iga, ikaransa Ah. gochia moino iga. Omanyete bono, buna intwe iga bono omanyete ekero ogwa upgrade ogoikaransa buna omosongo. Ogoikaransa na omosongo, Toramanya na mang'ana mao aya, omino. naki Omanyete ntete enchera bonge buna gokora. mao omino. Bono iga aria omanyete abasongo mbamanyeti mama ning'o omo omwana ning'o, yaani ntete gokoegeria okebosongo. Eh, omanyete ekero iga aria buna bono iga bono twaikaransete iga, na bono twaikaransete iga noche iga. Ki aywo gwasarekire. Yaya, beka iga, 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 iga. Aiya, Taibo. ya, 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 Taibo. ya. Igo tikwanya korora ebinto ebi. Omonto otakeire ankune igo, nosoro bweka. Bono osoro inki aroche? Yaya, tiga naye. Osoro Tiga inki pi. aroche? Tiga nkogosera oraye. Kumora ebinto ebi Ah, torore. bono, okay. Tiga nkoborie iga, osoro na inche. Omanyete inche bono iga, ebinto mbwate amaiga na ebinto otanya koria, ebinto otanya korora, osoro ta osoro takonyara nore, natakuna nore egento kera, takonyara. Aywo bono naro Nore naro na egesio, ng'umbu aywo. nore na egesio, nakoinyoire, imagine ebinto ebi iga, bikarina endege all the way from ng'umbu mpaka iga, intwe na bono ngesare nkoretera. Then iga iga bono. Gwakorire buya by the way, gwakorire buya. Eh? Gwakorire buya bono. Kwanyorire point Kubo- eywo buna ere? eh, eh, aye bono omwana Kwanyorire omuya point eye? omaete. Kwabeire omwana omuya. Omwana abwo ase obwana, nabo okorakirera abwo, lakini tindi mwana mono. Ayubu, eh? Tiga, tiga gaki amasikani namaya, igo, eh. Anyway, igo bono nabo omineti ng'irane ne ebinto Yaya ebi biane. kogora ebinto ebi tori, gose okwareta tori? Enareta tori, yaani buna abasongo, edate Yee ya gose beka abasongo, tori nonya omanyete beka buna nsa edate sukia ya amagoro abasongo. bibeke igaa toku Naki tobwata eki bono bwango. ntete gokwegera naki, nyuma totarang'ea ko- kobigora, ndakorokia buna eprocess goikera mpaka bigoro. Oh, Eh, ing'oroki bono. ndiri kwa- kwagererigwa buna omonto okoenda echiro ogore chikangumu igoro iga buna pa, Eh, obwo bwanse ing'oroki koria. bono, Ebi ng'oroki bibwate bono. utaratibu. Ng'oroki. Ng'ora ng'ora, nere ng'endete gokworokia naye konya komina. Ebinto iga ne mbiri rahisi igo. Oche ong'orokie amang'ana ang'o mbu bono. Kabisa. Ntete go yaani ntete Aye, gokobeka egasi erebogete. nere nare gokora gaki. Ntete Bono gokobeka erebogete otanya korora, otanya go experience. kwagenda bono ogasareka. Ngasareka ase ase naki bono gesara bono ngasareka style ki? Manya tokobwatia ebinto biria bia abasongo, ogosareka. Bono inwe timoteti korora borabwo? Yaya, ntotweteire Mote- ebinto yaani ebi. ekero omonto achire isiko arorire oborabwo bwacha abegeri bono inwe bono imoteti. Motete konya go- gotigara aa narogi iga. Kokumora ore ebinto ebi ase ng'ende nyomba. Bono, ntete nkworokie ebinto ebi buna bikoigorwa na utaratibu. Nta bwango ngokonye gocha aa. Sasa gwatebi iga, okobirusia ng'ora Ebi ne, mbiateka. mbiateka. Eh. Ngioseka. Ebigumbu biarwa ebi, ebi mbwate iga aria mwane, biarwa ng'o, kwanza mbwate ebia eplastic ebiya kobua ebi. Ayubu Igo gaki. nki omineti? Bono ebinto ebi gose ne chiplastic. Igo gari ng'umbu ekoigwa etotumera Nabuga chichuma. ne chichuma kware gochera chire chi. Yaya, ebinto nabio ebio. Gaki ah wa. Konya gotumia egento buna eke? Echi gose ne chitissue obutoranete Ah, gaki. ma bono, eke gekorokwa esavieti. Savieti? Eh, yaani. Eki ne echi ne chitissue obutoranete bikone. Bono otagete ko konkora richara? Anyway. Ah wa. Omanyete Chibaka chisani chia tokwamererania plastic mono. chibwekaine chia chia baba omwabo abanto bairase gaki, chi chioko chiokoni chinkara aoa. Sawa, irani gocha. Ah, ya bono omanyete, Ah, ah, omanyete. omanyete aywo aba ebinto ebi bono bono ase eki tokoirania enda nyereta gocha iga iga aye tiga, nomanyete ninki? Nchera teiyo, Kwanza naende aye mbuya ndasumbuka. gwakora kwareta. Omanye buna nasumbukete goetia Omanyete ebinto ebi ebinto ebi mwabo airport. oyonde kwarusia airport ebikombe bie chiplastic, eh aye to toigore. Orakwane bobe, nore ki inkoirania ebinto ebi, iga konya konywa echae. Amandasi ya ng'umbu arwe, eh? Aya naya ng'umbu? Pole. Aba Koyakora noe- amandasi buna aya? na inche nabo nkorosia amaya goetania aya. Onye aya arwe ng'umbu, nabo abasongo bakorosia ebinto ebibe iga. Emokaete iga aria eketamanyete buya. Aya naye ago. Omanyeti obo iga nabwo obogima bore ng'umbu ebinto buna ebi Tonsamba tokori. rende, mpaka echae ng'umbu yarwa na etamosi. Eh, eh, Etamosi eye ya monyenche eye ebwekaine eya monyenche rogoro aa. Gesare. Lakini ebe abago ekwa Kwera ng'ora ng'ora ekwangorire nkobange. omoriri. Aya, ira ng'ora nkobange. Aya naye ane. Iga bono iga ekorokwa edate. Ekwanya koirwa edate? Etichu enki togokorera? Eywo okobwatera amandasi. Mbwatera amandasi bori. Kabisa. Gose obwate bwa esabu? Ebiera. Ah, mbiro. Tokorang'ee ebiga. Rusi gocha. Alafu ekero Rusi twakorire. mbiro rende ore nki ngochakera ki tata. Okay. Kwanza naende buna ose orakare ime, nare gocha korora suguku. Eye ne esuguku echagete ya mapema. Obwenerete ong'akere mbuya mono. Eke inki? Ekero gwakorire eke iga, nari bono okoiyereria na eke. Tiga ntereke ambigwa. Kwakora egento buna eke? Nki kera? Ntabia yonsi gocha. Kumora ndara. Kumora tata ndigereri ki? Naende amandasi ane. Ah, ebiga ebikorokwa baroda. Bro? Baroda. Onsi ore omotwe oye. Toramanya binto ebi. Yes, eye bono nere edate ya abasongo. Nabo bagokora ebinto biabo estyle eye. Nyomenda. Ananagani anana inye esuguku Esuguku togosoka nyomenda buna amanda. ng'aniga nabo namanyete endamwamu obwate bono kwairire aibu naye bono ki gwatebete ngocha ore iga igo iga nokware gocha Ah, ah, omete. ebinto gwantebeti okondetera eyanga mpaka saisi tindachenchi nagotebeti na eyemo yoka mbwate inki okorigia iga iga inki mogokorera gesare eh. Ebinto ebi actually ebinto iga ebiarenge ebiago lakini naratiga ndete Biarenge ebiane Gesare, buna naki? alafu manye Bwata iga gokoretera. mbeke esani eng'ao. Bwata iga amandasi mamange. Takobereri iga iga. Inki inki kegendererete iga iga kere gese? Nyomenda tegerera. Omanyete enarenge gotira Gesare gocha togosoka. Igo bono ose osore Nyomenda, asiekere tu, Nyomenda karakira. asiekere tu okore ebinto ebi. Tiga nkwerese. Eh, noisigete? Nyomenda, ira ng'ora ira ng'ora. Narenge gotira gocha mwago, gocha rogoro mino. Nanyora abaisigete enchera Yaikire. bantebia Karibu, karibu. Yaikire omweshimiwa. Naki. Togocha mpaka nebirogo. Karibu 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 karibu. Okoboria amange nyomenda. Nchera ase nekerogo nokoruta Aye, morase. obana totiga omonwe. Aye, nobate Kabisa. Ebinto ebi ebiruete ng'umbu. Ah, no. Ebinto ebi ebiruete majuu. Ah, nkio tari gosabera obo MCA gaki toragererie oko. Biruete ng'umbu. Tokora gasi. Aye bono, Ah. aye aywo bori bwa ebuku, Naende nimbwate amang'ana Aywo bori bwa ebuku. Inche. Naende Tata nobwekaine. Aye ng'a nobire iga okorunda gocha. Oyo nabwate imusu riaye naiwe. Twetire emechi goeta. Nyomenda. Yeso ning'o? Ah, nere ready. Weka. Nere ready ah. Weka. Omosacha Onsamba Sare tukanye suguri tautorere Mare korigire ne ebikombe ebinene haki. Omanyete ekwende yasoire echae ya. Nabo nabo okoa pastor eyio ngocha konywa etabu. Amandazi ya lazima na ng'umbu aya. Amandasi arwete ng'umbu by the way. Naki ngotema naki ngotema kweresera Gesare iga iga aroche tu na nkomong'aina. Gesare kwaekorera amandasi ya Kenya. Beka nka igo irani rende gocha. Motebi afadhali aye nkora google ore iga aria kwara Kwaretire mpaka chitissue hata Gesare. Aya echinchiri tissue chichiri serviette. Onye omweshimiwa ateba ne sabeti intwe ning'o? Nero. Inki nende eke ninki eke naki gekorokwa? Ekegeko kuna Baroda. Onye gwateba baroda. kabisa. Inche ning'o? Aye Abarende. omogambi Koratiga. kanya gosiberie. Eh, ane gentleman. Amete abasongo. Ntebia ngo bono naki ekenyoro iga. Moche mokore. Lakini ende Sherekea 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 sherekea. social assistance. Lakini sasa nkonye suguri ng'urure echae. Kende ria omonu bikone. Ingahia ng'ati ye nguru. Beka rindasi rinene. Beka rindasi rinene kora iga. Tari rindasi. Paroda. Baroda. Paroda. Batebire. Akiang'oa. Bono. Paroda. Naye gwatochandire na social sisters echi chiabo. Kabisa. Ah, Iko yarora baroda. mweshimiwa. Eh, aiga tari mandasi areja reja iga. Eh. Abandocha. Yaani kwani emwara ebinto iga Chitonzamba omogongo. omonyara gotumiera. Mete naye. Eh? Mwa Chinguru. Ntetemba bori rindasi. Omanyete omomura oyo abapimete ng'a ebinto ebi birosi ng'umbu. Ore ebinto bikorosi ng'umbu. Mene bora bwatu. Omanyene omochie otaiyo. Bakasori bose echae yagosambire ndoche mpaka kwa nchenga bono. Nchenga baba. Ndoche kwandora. Ondo nyako bakore Echa sherehe. yanzambire mpaka amariga arure. Lakini ende Ondo nyako bakore sherehe. Ometo ogambe bobe okoimo kwenda. Mondara mwina akumi Ah, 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 etogocherekea osoro karechera. Tonge. No, mbuya ngokwana. No. Abantu Tonge noborimo. achisto. Osoro arechera. Nabo koimo komete ogende. Nabo koimo kogende. Mete ngechi okoimo kogende. Osoro Irang'ora. arechera. Irang'ora. Soro nomogaka one. Nonya arie Mwanza endagera komi nero. naga omete. Echera tari gosoria ekero. Nonya arie endagera nero oranche sapa mwago. In fact fully assured. Bono ga- Kwanza ororagera. Mwanyorire iga. Mondo Ondo nyako tayata. bakore sherehe bune ekenyoro iga. Araia. risi bwango bwango Aye, bara iga. nobisokere ebi. Sababu MCA. Oyo Risi ora. bwango bwango. Tari nguru. Ng'ong'e ribaga naisire Igo koigota mong'eti. nkoria abanto aba babere. Amang'ana ya eng'encho naro nabwate nabarabwo. Ng'wanchete konyonga sana endagera emechi. Kora bire. Gwatoke inu. Kora bwango. Oremeji. Ndona ngo. Ndemeji. Inu babere. Tosto remeji. Amwang'ayo ore. Oimogeti mpaka Ah, irang'ora. ebirogo gocha. Bo. Amwang'ayo ore. We, hii sherehe itaki hasira bana. Aye tobwate omoiri one iga iga. Sherehe tulake ikoga echu. Tigandi bwangu bwangu nduwega. Manyene mochitaya. Ekesi kirabese. Osoro gagocha korwa echera. Manyana mochitaya. Manyana mochitaya. Moresere bana ebikori ebi. Aye. Moresere mwane na inche nonye. Karuga. Karuga. Rema. Mekono gusa. Chenagatabira. Toka tingu. Chenakwegerera. Karuga. Karuga. Toka. Ore kindagire jirusiga. Karuga. Tata gitiana aragira. Karuga gentoki. Karuga. Ngogwakira ninde makwere ndei. Osoro, irang'ora osoro. Bito Ore ke. ngekokora. Bono moisaransiri iga ndechera. Inche tokora gentoki. Naki nachira iga iga, mbori naki magoso ki gwakorete ing'iche. Ndore gose ninkorusirie. Oisaransetie abanto nsaya bakoragira nyigwete kora omonto Enabaretera arogamba ebinto naki? biaye. Enara naki tiga kimbaretere ebinto ebi iga rende tosange oboamo iga kinkoborera naki naki bono osoro inki akorete. Bang'e way forward ng'iche iga aria nkae ngambe na abasikari bari Nakobori, nkorusia. nakobori. Aye karuga iga. Karuga iga pasi. Kando oragere ochia ase ang'ao. Naturochi. Yango Karua. tiga no ng'entu ni. Karua. Bono oma bono ebinto bono ogokora. Amakono ya bono batuka bionsi pi mbono okware ocha kobabeka amo oche kobabori. Bono ntarenge ororo. Ogoisaransa Bono lazima konya oisaranse nachire abanto. ngesa. Lazima oisaranse abanto nse omanye komanya nkware kobori oche konkonya ngwatagete konkonya. Enetera iga iga. Inche tinamaete gose ngocha bare. Nimate ebinto ebi yara. Kumbe nabarabwo inchera barenge gocha Gwatera igaa. ebinto ebi ng'a ebiaruya. Ebinto ebi inche nareta. Nakwareta mwane oche na ebinto oche kobori ng'a ng'a Kare ki tune magoso nareta ki nakorete. mwago. Enare enache iga Aywo ebinto ngokosana ebi tore iga naye enaenge bobe. koira gochi mwa Ngokosana naye tore Mwanyamenda bobe bobe. naye bobe pi. Aya gwakorire bobe. Oisaransetie abanto osiko igaa ogokorera ekegeni Gwakorire mwane. bobe, gwakorire bobe Nakorire sana. bobe gento kia mwane. Gwakorire To bobe sana. ah nonya nagenda. Okagete nkwabwate. Genda ngokoruta ande egento eke nonye bono, osinye kogenda ng'umbu echi chiago. Osoro. Ngosinywa ore kogenda ng'umbu echi chiago. Bono igo omete. Ngosinywa ore kogenda ng'umbu echi chiago. Bono iga tokagetwe na ndiri ndiri mwang'itete na makumba. Nki orakore aa? Nki orakore? Ntebi eki orakore bono. Nonye ndantebi egento egento orakore. Tokuna. Toika ng'umbu yaa ngokong'enta ne chinyororo echio obegete chiesese, ngokong'enta gochia Bono aria. iga, bono iga nkwaka naende oiranie kuma omete. Nkwaka naende oiranie kuma omanyete. Nkwaka esimi oiranie kuma bono iga. Gwacha ko Nainche nimaete yaa abasigari aa. Nainche nimaete abasigari. Tokora amagoso okume. Naende- Bono iga, bono iga inche nomonto omong'ao. Korore, kwanza nainyoire, omosigari naro otagete aye, onyete esimi yane yaye etagari omorero. Mama bono kwansareirie eshere yane. Gwansareirie eshere yao, ogocha gokorera mwane? Eshere. Yango ase kwanza twagacheti seino, gochia inche ng'agachete, okogenda ng'umbu koirana, omenyete chiroom. Afadhali, lakini gwakorire bobe sana. Tiga akaruga, Gwakorire bobe bono sana. origie ase ogokorera ebikori buna ebi ene Lakini ekero orete gokora. Nimanyete ebinto ebio biatikeire abwo, nimanyete naye ogotosereria iga erinde naye ekiagera tokonyara. Bogoria ogende nabio. Tokonyara ko afford ebinto ebi. Tinko afford Omanye gento ase kiya. biarure. Amandasi aya Okore arigete. ebinto buna ebi. Amandasi aya arigete Okore ebinto korara buna onde. ebi. Anya korigia isaka iga Kenya. Karuga. Iga ne ebinto birwete Ng'o obogore atambe, twaka chisabieti birwete bono. atambe. Afadhali abe omaete esabieti. Mokagotameti sabieti. Genda. Genda. Onyuome naye oigeri mokao. Nokono gose. Tuumerane. Tuumerane. Ninto bosaga. Gesare. Gesare. Aye ngochi barara. Gesare. Amakono ki bono ogokora? Bono ekero amatuko abere gocha gokora ebikori iga. Nki rende okoriera onye nemekono? Nkeira gose nendagera. Intwe nchara. Inche nakoirete echela. Aye tingosiara echae. Kario orore gose nobe moyo, tiga nkomentere ne echae. Ntari chae ki. Eki okonywa ninki? Bono enchara bono kwamanyire ntakeri komentera. Eh, nkomentere enchara ore. Beka yonsi. Kanywa onye neye onywere korwa etamosi eye. Gose onyetige inse abwo ogende? Nekoona. Ng'a bono gwaseririe abanto gwachakire koragera. Bosoku, mboiyo. Tiga obochinga gose nendagera, tiga ndagere nkonye nkinyara. Omosacha okorusia ng'a ase ang'e na Ethiopia arenge. Naende nkonyore naende ebinto binyore mobere intwe naye orasiba, intwe osibe. Siba.